Hnangv yie mbuo jiez sin daaih naaiv nyanc, lorz ga'naaiv nyanc, jiu weiv, caux jienv jiu mbuo, caux jienv mbuo yietc zungv mbuo daaih nyanc ndorm, nyanc liuz maaih deix nyanc liuz njiec mi'aqv, mv baac yie mbuo nyanc mv gaengh njiec. Laengz zingh. Naaiv muangx weiv, saeng-liuh, saeng-liuh, laengz zingh. Ninh mingh saau nziaauc daaih. Ninh mingh ndau ตลาด saau nziaauc daaih. ตลาดสด hiuv ตลาด Janx gorngv heuc ตลาดสด nor, yiem ndau ndiev mingh. Ziex jauv oc, janx daaih oc. Cie daaih. Ih hnoi benx, yiem naaiv deic-bung benx wuov leiz-baaix luoqc. Yiem hitv naaiv daaih 10 mong lengh mv baac lorqc, yie mbuo cuotv jauv daaih yiem naaiv เวียงจันทน์ daaih nziaauc. Daaih yie dauh domh gorx nqa'haav. สามล้อ buo norm cienh. ใช่ไหม maaih norm buo norm cienh siqv nyei wuov. Naaiv zuqc geh ga'lorqc dorh mienh naaiv jiex mingh jiex daaih duqv ndorn deix baav nyanc sin, deix baav nyanc. สามล้อ dongh naaiv รถเครื่อง lorqc, ninh mbuo borqv nqa'haav nqa'haav daaih bun i norm cienh yiem nqa'haav wuov daaih cie jaqv wuov. Nor nzueic nyei bun mienh benx tor mienh รถโดยสาร wuov hnangv nor. Yie mbuo gan jienv jauv yangh jienv jauv mingh, yangh jienv laangh horngc mingh, nziaauc jienv mingh. Liuz hnangv nor, cie ndortc mangc gaax, cie jaqv nor wuov. Mbuo mienh waac daaih gorngv cie mv baac ninh jaqv naaiv mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc aqv. Mbuo mienh waac maaih waac gorngv aqv. Mbuo yangh jauv nziaauc lorqc naaiv. Naaiv ninh heuc nyanc lamz. Yie mbuo saau ziangh guanh nyei saau jienv mingh nziaauc. Yangh jauv mingh nziaauc mingh ndau, mingh hei, lungh ndorm zanc nyei hei naaic. Baac yie mbuo aanx nzengc lorqc, daaih mingh. Hei, taux naaiv mungv hlo daaih loh, taux dongh hnyouv maengx daaih dangh hnangv, taux naaiv mungv hlo daaih, taux biauv hlo nzengc daaih mangc gaax. Nzueic gau lorqc naaiv gengh se mangc gaax. O, mangc gaax naaiv biauv nzueic mv nzueic, mangc gaax zoux daaih mangc gaax. O, gengh se nzueic dingc aqv. Jauv yaac ndaauh ndaauh nyei hlo gau. Naaiv deic-bung niouv sie daaih caux mbuo wuov Meiv Guoqv fih hnangv. Meiv Guoqv daaih niouv sie yiem yangh mingh mbiaauc. Taaih deic hnangv yiem niouv sie yangh zaaix taaih deic hnangv. Daaih mbuo naaiv mangc gaax naaiv. O, nzueic dingc mangc gaax. Gengh se dangh mangc gaax. Zoux daaih njaaux njaaux nyei nzueic gau. Yie loh, yie loh. Yie daaih norm cie domh biauv domh daanh, gaax deix nzueic gau, สามล้อ naaic nzueic gau mangc gaax. O, zorng duqv nzueic dingc ga'naaiv. Taux ndiev, nzueic dingc, mangc gaax ninh dang zoux daaih ndau jauv-hlen wuov nzueic gorx. Biauv gaax jangv ziux daaih. Mbuo laanh maaic ga'naaiv, maaic toi, maaic hnyouv yaac maaic nyei naaiv. Ga'naaiv camv gorx. Liuz mv deix tengx mienh maaic maengc, maaic diuh jaangh, maaic ga'naaiv, maaic hnaangx, ndau ndongh hnaangx, zorpc jienv. O, orv yaac kuv gau, ga'sie siu daaih mangc gaax. Nzueic gau, naaiv maengc yaac kuv gau. O, nzueic dingc aqv naaiv. Ga'naaiv naaiv yaac kuv gau, maiv haaix dauh tengx ninh longc. Norm yaac kuv gau, maiv haaix dauh tengx ninh longc oc. O, mv dauh nyei tengx longc camv gau, mv dauh nyei. Ninh tengx ninh longc camv gau, mv dauh. Wuov deix naaiv maiv haaix dauh tengx longc oc. Mv maaih fangx. Naaiv mbuo oix oc naaiv. Maaih nzoih mv deix naaiv. Maaih yie maaih. Naaiv dongh wuov, jorng biouv, jorng biouv. ວຽງຈັນ nyei mungh mbu'ndongx dongh naaiv. Wuov hnyangx wuov Zanc-Zoih fin-saeng maaiz ninh gorngv-sorng jaaix daic wuov, yiem naaiv morh gu'nyuoz. Yiem naaiv. Yiem naaiv morh gu'nyuoz naaiv. Ninh oix longc yaac mv lorz dieh dauh tengx ninh baeqc waac. Mv lorz nor maah. Mbuo yietc zungv mv haih daaih naaic. Mv baac lorz meih daaih tengx ninh baeqc dangh waac. Mv zuqc meih gorngv aqv. Jiu Wei gorngv lorqc, Bienh Hin gorngv, maaih dauh mienh gox mienh, Meiv Guoqv daaih taux naaiv norm dorngx norm biauv naaiv daaih maaiz wuov, gu'nyuoz oc, mv zeiz gu'nyuoz. Ziuh Tin Jingx, maaiz Ziuh Tin Jingx, maaiz zuqc jaaix nyei, ninh mv ngaanc bung, mv ngaanc Janx-Taiv bung maaiz zanc nyei, daaih taux naaiv maaiz jaaix gau. Mbuo yaac mv gorngv daaih yie mbuox. Maiv duqv haaix dauh mv baac haiz gorngv daaih hnangv. Hnangv ninh yie gorngv, yie gorngv naaiv mbuox Jiu Wei mv tengx ninh baeqc waac. Meih gorngv Jiu Wei naaic samh daic maah. Jiu Wei naaic, Jiu Wei naaic mv nyei naaic. Meih gorngv Jiu Wei naaic yie heuc. Yie heuc Jiu Wei hnangv. Ninh zuqc tengx baeqc waac, ninh dorh jienv daaih ninh mv tengx baeqc waac. Siang aac, bun janx nduov zuqc ninh mi'aqv. Korv-lienh nyei mv baac maiv haih fu-zoux. Deix baav bun ninh nduov longc aqv. Laengz zingh. Zanc dingh nyei youz aqv. Naaiv nzueic nyei dorngx ni, yie naaiv ni ndie naaiv. Ndie mangc gaax. Meih tiuv mi'aqv. Mangc gaax ndie wuov. Biauv biauv-mbaengx ndie hlang gauh nzueic gorx. Naaiv daaih biauv-mbaengx yie mbuo yiem naaiv mbu'ndongx qangx. Ndau gu'nyuoz naaic morh. Yiem naaiv gu'nyuoz naaiv morh nor. Yie mbuo doic daaih naaiv lorqc, daaih naaiv yiem naaiv nziaauc yiem naaiv mangc mangc ninh mbuo maaic ga'naaiv, maaiz ga'naaiv lorh haaix mangc gaax. Taux ndau ninh mbuo jiex mangc hneiv jienv ninh mbuo, wuov nyungc ga'naaiv biouv daaih taux daaih ninh mbuo daaih tengx maaiz nzengc aqv. Mbuo daaih horpc zuqc tengx nyei. Taux naaiv daaih tengx jienv maaiz daaih za'gengh zorqv bouh nzengc ninh duqv. Bun ninh yietc hnoi gong daaih za'gengh mv zuqc mingh cau aqv, zuqc nzuonx aqv. Mangc gaax ninh mbuo ga'naaiv nzueic gorngv mangc gaax. O, Hnyouv maaih, hnyouv maaih nzueic dingc daaih. Ga'sie hnyouv maaih daaih ai baeqc, hnyouv maaih nzueic gorx. Haaix dauh siemx zuqc longc naaiv daaih naaiv lorz daaih naaiv maaih oc. Naaiv gengh camv gorx mangc gaax. Ziex nyungc haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Naaiv ga'sie yaac ga'lorqc. Daaih duqv longc nor daaih longc oc, tengx jienv longc oc. Laengz zingh. Huaav bung bieqc huaav nzengc mangc gaax. Ninh mbuox mangc gaax, haaix nyungc maaih deix.